Herkese merhaba. Burası Çağ Şömine ve Kuzine. En çok sorulan sorulardan bir tanesi cam takma. Biz bunları cam takmadan gönderdiğimiz için müşterimiz kendi takıyor. Takarken de bazen camları kasıntı yaparak kırılmasına sebep oluyor. Bugün size inci fırınlı modelimizin cam takmasını göstereceğiz. Cam takmaya başlıyoruz. Camlarımız burada. Hiçbiri diğerine olmadı. Cam karıştırma gibi bir şansımız yok. Önce fırınımızın camını takalım. Camda ön arka diye bir şey yok. Birincisi. İkincisi bizim bir modelimizin cam takmak için sadece 3 ayna gerekiyor. Önce fırından başlıyoruz. 4 tane klipsimiz var cam tutması için. Önce bunları gevşetiyoruz. Çıkarsanız da olur, gevşetseniz de olur. Bizim bu modelimizde hem kapağın kendi yalıtımı var hem de camın. Camın fitili oturması gerekiyor. Ona dikkat edeceğiz. Ben bunları sökmeyi tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Normalde 2 kişinin takması lazım. 2 kişi deneyin. Tek kişi denemeyin. Öncelikle şöyle tutsun yeter. Klipsle tutturduktan sonra ayarlamasını yaparsınız. Bu şekilde biraz boşluğunu alıyoruz sadece. Düşmesin yeter. Çok sıkmayalım çünkü burayı sıktırdığınız zaman burası geri atıyor. Bunları çok sıkarsanız bu sefer ortadan küt diye kırılır. Dikkat edin. Sadece boşluğunu alıyoruz önce. Dördünü de tutturduktan sonra, yani boşluklarını aldıktan sonra camımızı kontrol ediyoruz. Hepsine tam gelecek şekliyle alttan yukarıdan sağdan sola böyle biraz elimizle kaydırarak ayarlıyoruz. Şimdi hepsini tek tek yavaş yavaş boşluğunu alacağız. Yarım tur. Yarım tur ondan hepsinde böyle yarımşar tur dönerek gideceğiz. Ta ki çok zorlayana kadar. Çok da zorlamayın. Kırarsınız. Yavaş yavaş, acele etmeden yarımşar tur. Elimizi biraz fazla şöyle, biraz daha, her seferinde biraz daha zorlayacağız. Şu an zorlama şeyi bitti. Daha fazla zorlarsam kıracağım. Fırınımız oldu.